Ya habla el ingeniero de la ciudad Luis Vicente Despalo que hindi pa puede completa con el abrida del camino desde el calle Camins para na Governor Ramos na Santa María dentro de este año. Según con Despalo, este por causa kay tiene pa un dueño de lote na lugar afectado na proyecto, él ta continúa para duro para no vende su propiedad na gobierno local. Y habla si Despalo kay no conforme el dueño del lote vende kundi su propiedad na presyo que ta ofrece el gobierno local. Now, so far, ese Governor kami sa Governor Ramos, uno lang kita problema allí. Aquel Sebastian property allí, allí parte ng Governor Ramos siya siya. But aquel mga lote adentro, aquel within the 1.1 kilometers, adentro, aquel arreglado aquel. Ah, baka next year, man okay aquel di Sebastian, at Según con Despalo, el oficina del City Legal, el ta negocia con el dueño del lote. Y siendo hindi ta tiene resulta el negociación, posible el man expropriate ya lang según el gobierno local con este lote. Y habla pa si Despalo kay más desventaja para nalaw del dueño del lote si ay man expropriate con di su lote el gobierno. Pero nalaw también según del gobierno local, este el último manera que puede sila hacer a ver para puede completa con el abrida del camino. El city government man go into expropriation. Amo si arat tataman na tata el city legal office. Si man expropriate agad con ese ben menos sa recibir, mas bueno aceptar lang el presyo del gobierno ko sa tatan offer rather than aquel goes into expropriation, mas yuta ka recibir. Según con Despalo, ya gasta el gobierno local cantidad de más de 12 millones de peso para abrir con el Phase 1 del camino desde Camins para na costado del edificio del centro pastoral. Ta prepara también según sila ahora con el fondo de 48 millones de peso para abrir con el Phase 2 de este que hay empieza na costado del edificio del centro pastoral para na Governor Ramos, a mediante que tiene pa allí un familia el taparaduro. Fuera con este camino, pendiente pa también hasta ahora el plano del gobierno local para abrir camino na calle Veterans para na Talun-Talun y desde el Núñez Extension para na Veterans Avenue. Según con Despalo, más de 3 años ya está pendiente el abrida de este mga calle, pero natural lang según este por causa kay hindi fácil negosya con mga dueño de lote que ay sale afecta na proyekto. Talya si tapikura kami ase. Kay chenya si kami tili para to negotiate with these lot owners. Ta incluir na priority program del administrasyon del alcaldesa María Isabel Clímaco Salazar el abrida del mga camino. Objeto de este amo para menora con el problema de tráfico na centro del pueblo. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.